Oh, ini ada sirkus nih. Oh. Alhamdulillah negatif. Enggak, ini padahal. Dulu kan bornya kayak bar-bar gitu. Pas lagi gini. Loh kok ada yang beda? Loh kok napas saya lebih lega? Iya. Ada gigi saya. Ada gigi saya. Wah, gigi gua ada di situ lagi. Saya ya Bangsa! Loh, jadi saya kendalanya apa, Dok? Nah, itu yang tahu kamu sendiri. Dikasih tebak-tebakan saya. Pada saat itu untuk pembuktian bahwa saya gimana atau gimana, ternyata nggak kenapa-napa. Tenang, penonton tenang ya, tenang. Ingat bakat abis naik kora-kora? Betul. 2020 Desember akhir. Oke. Itu ingat banget. Desember akhir. Naik kora-kora, kelar dah tuh. Wah, ini enak nih. Pas nih rasanya. Ngipas apa makan? makan. Kelar. Basirun. Hai Nur Haidi. Hobi ABC susu. Nikmat susunya, mantap kopinya. Brosur, banner, ex banner, terus sama. Lu ngeliatin gue gitu sih, Spin. Gue takut. Lu katanya. Gue berarti ininya gue yang. Oh no. Itu gara-gara kura-kura. Lo gini, kalau batuk-batukin aja, tinggal aja. Jadi ini goyang-goyang diri. Bisa ngeliatin terus dari tadi. Tembolok lo goyang-goyang. Benar. Lo mulai mendengarkan radio Karena ketika tengkorongan lo udah pada main handphone. Terus? Teman pada main handphone ya. Oke, terus? Teman main handphone. Kenapa lagi nih? Kenapa lo? Gatel banget. Gatel. Terus? Nah, lah Jimmy Bu. Lu tadi mau nyender gak sih? Mau gitu ngapain? Gak jadi. Space-nya jauh. Iya, kok jauh ya? Gak enak. Sampai dari yang pendengar penyiar gue salah. Dari yang penyiar pagi, aku pendengar penyiar pagi ke malam saya tahu semua. Lu suka dengerin lagunya apa dari penyiar radionya? Penyiar. Oh iya? Karena semua radio memutarkan lagu yang sama, tapi penyiar itu adalah nyawanya. Ya udah, dia mau surveinya penyiar dan pendengarnya si Prambors tersebut. Nah, otomatis. Lu mau ngobrol berdua aja nggak sih? Iya ya. Nih, gimana tadi? Emang Dustin yang mana? Itu Dustin lihat aja di Twitter yang foto profil pakai baju merah. Nah, pada saat itu emang sampai pelan-pelan. Ya, sampai sekarang saya nggak pernah ganti foto profil. Soalnya gimana? Saya nggak lupa akan gimana saya dulunya. Kayak gitu. Sampai sekarang apa begitu foto profil mau sosial media Twitter, Facebook, terus IG emang konsisten, nggak pernah ganti sampai sekarang seperti apa? Nggak pernah ganti. Tapi lu katanya lu pemburu hadiah kuis di radio-radio. Nah, itu ada triknya. Gimana triknya? Maksudnya triknya kan misalkan radio itu ngasih jangka waktu. Misalnya 20 April
Sampai 25 April. Misalnya. Karena untuk mendekati itu. Karena untuk mendekati itu. Diulang sama persis. Aduh, nggak ada bedanya, nggak ada koreksi. Potongan lirik, kalau nggak lagu. Gio no Sotai. Gimana? Boku no kene koki. Jawa itu. Baru nengkene. Nih, Apa itu? Malik Esensial. Oh, dapat konsernya juga. Iya. Nggak pernah lepas tuh. Merah. Wah, ini nggak pernah sampai lepas. Sampai nggak pernah lepas. Iya. Bukan nggak pernah sampai. Iya. Orang kan bingung dengernya. Nggak pernah sampai apa? Nggak pernah lepas, nggak pernah sampai lepas. Nggak pernah lepas sama sekali. Di mana tuh? Siapa yang rambutnya gondrong? Pada saat itu kan ada tuh Twitter ya, yang apa dah? Ya apa? Hashtag. Twitter taruh nih. Enggak, bukan. Nih. Mention. Kan Twitter nih. Enggak, Twitter the comment ngelempar pertanyaan. The comment lempar pertanyaan, saya ngejawab nih. Batuk dulu. Saya nggak tahu. Jadi cari caranya dibuang ada yang Iya. Dia soalnya nggak napasnya masuk terus. Dia narik terus. Lo ada ngebuang. Jadi ada teknik pernapasannya. Lu narik terus tuh. Harus ada buangnya. Nah, gitu loh. Tetap tuh begitu nggak? Lu tarik terus. Coba ayo. Pernapasan nih. Yo, gimana? Nah, tadi kan pertanyaan akhirnya kepilih. Buang. Nah, tarik. Ngomong. Nah, enak nih. Nah, enak kan? Lebih enak kan? Flow-nya lebih enak ya? Flow-nya lebih enak. Oke, terus? Suruh makan mie Abang Ade. Kipas. Makan. Oh, makan. Iya, kita adem ya. Adem. Lu pernah digebukin orang nggak sih? Jangan dong. Jangan dong. Nggak pernah tapi. Jangan sampai. Saya nyobain makan permen yang itu. Ternyata bener-bener Pak, bau bacongnya sama bau kaki. Bau bacongnya. Dapat yang congnya. Lalu, ada ludah. Minum kasihan. Kering. Saya ambil. Sering tuh. Pejabat sering kalau di TV tuh kadang-kadang tuh. Kalau di TV ada putih-putih di ujung sini. Tarik panjang. Iya. Makan es krim tapi dibuatnya dari air jengkol. Wah, itu suruh terus. Ditiup lagi. Jangan tiup tupas semua tuh. Lu mau minum. Ditiup dulu. Keluar nafas tadi. Terus? Akhirnya dari situ ujungnya. Taruhlah. Paru-parunya ketutupan air. Pak Darto apa anak? Om Leo belum lihat lo suap. Suap dia nggak buka mulut Leo. PCR. Disuap dulu PCR. Negatif nih. Negatif, manis ya. Tebak gambar lu pakai gambar dengan zero logic lo itu ya. Iya, Nah itu lu mikir dulu atau memang spontan aja? Uhuy, komeng ya. Kebetulan kan orangnya di sini tadi. Oh iya. Uhuy di sini. Komeng. Oh, komengnya di sana. Iya. Komengnya di sana. Acara dulu. Iya. Kan Terus? lu kesini belakang. Jadi pada saat itu kan apa tadi? Sekarang udah mulai dikenali mana-mana. Gimana? Sebenarnya silakan. Ngapain sih gini-gini? Oh, nggak apa-apa, Pak. Karena sebenarnya Ngapain sih? sebenarnya Lu ngapain baca? Udah nggak usah. Itu kan pertanyaan buat gua sama Vincent. Iya, sebenarnya itu saya ngerasa gini sih. Tiba-tiba diem. Ngapain baca? Nggak usah dibaca. Nggak usah.
Itu yang cerita siapa? Orang tua itu kolaborasi antara ibu Supir taksi. saya dan bapak saya doang yang ngebuat nama itu. Dia kan cuma berdua. Iya. Di masa ada orang lain lagi. Kunci kemarin ide, Dustin undang dong gitu. Iya, gua udah lama nggak ketawa-tawa. Iya. Kenyataan kan akhirnya lu bisa buat ketawa dan itu kan Iya, pahala. pahala Lu buat lu. orang happy. Oh iya, Lu seneng nggak Tin kayak gitu Tin? alhamdulillah Pak. Jadi istilahnya daripada orang bergaloria, mendingan kita Apa? Bergalah. Harusnya gue gitu, bukan lu. Galoria, gue gitu, bukan galoria. Apa? Oh lu gitu lagi. Jadi nggak kena. Oh lu, harusnya gue galoria. Gue gitu harusnya. Dia nggak yakin, dia nggak Gunanya apa? yakin. Dia gitu. Jadi bicara ya tadi, ya Tadi apa gimana? Gue juga lupa lagi. Minum, ada putih. ada pejabat. Kan gue ingetin. Pejabat. Gue ingetin. Pejabat. Ada pejabat. Aduh anjing. Aduh happy gua. Gue di grup kita ngomongnya jadi berasa lengket gue. Kayak berasa, gue juga ada kali ya. Gue gini-gini sendiri tuh ya. Cuman untuk bel itu kan dia paling berapa digit nomor ya? Ada 9 atau enggak? WhatsApp-an kan WhatsApp bisa, telepon WhatsApp bisa dong, Oh, video call bisa. Telepon. Telepon WhatsApp. Tapi belum dapat. Telepon WhatsApp belum. Belum dapat dah. Dari mimik wajahnya sih baik ke saya. Dari wajah. Cakep Ya, gak? dia masa jahat, Tin. Masa dia jahat ya? Dia kan diomekan semua baik-baik ya. Halo gitu. Masa lo? Halo. Gitu kan. Iya. Mimik mukanya baik-baik, dia pasti baik-baik. Ngapain dia jahat-jahat? Oh iya, waduh, gua ngobrol sama Sawan nih. Cakep gak tapi? Cakep. Iya. Dia kayak di sini sih Ada putih-putih juga di sini. Pak pejabat nih. Semisal orang pacaran ya wajar sih untuk sekarang Iya. ini ya. Ya jadi nggak jadi mas. Ntar kayak sinis gitu ya. Enggak sinis, iya dong. Oh iya. Enggak sinis. Gak sinis. Iya lah. Iya. Enggak sinis. Nggak sinis. Kan lu nanya nih sama gue. Ya kan? Hari gini mah ini lu dengerin nggak? Lu dengerin nggak? Lu dengerin nggak ya? Coba lu ulang statement lo tadi. Hari gini gimana? Hari gini ya ini Wajar lah ya. Wajar lah misalnya. Iyalah. cewek- Nggak sinis. Gak sinis kan? Nggak sinis lah. Coba lo ke aja. Wajar lah. Ya iyalah. Iya biasa. enggak sinis sih. Jadi kayak Kok gue sinis? Hah? Kok gue tadi sinis? Nggak jadi inget rawat yang tadi yang pada saat cewek Rusia. Jadi inget ke situ ya. Kalau mimik wajahnya ke sana ya. Tapi tipe cewek lo kayak apa sih? Tipe ceweknya nggak muluk-muluk, oriental. Itu mulu. Nggak muluk-muluk. Biasa nggak muluk-muluk tuh ya. Yang penting baik pak ngerti saya gitu. Itu biasa nggak muluk-muluk. Iya. Kalau yang penting oriental. Itu udah spesifik. Pak Vincent jadi inget film apa? Film Gokong. Tahu kan Moong? Bohong Iya, yang mana? Iya. Moong yang siluman kerbau. Ada Gumong ada kayak gitu. Lu punya adik nggak sih Tin? Saya solois. Oh sendiri. Anak tunggal. Anak tunggal. Bokap nyokap kerja apa Tin? Bokap nyokap. Terus? Bokap nyokap, bokap ibu rumah tangga. Nyokap ibu rumah tangga. Nyokap ibu rumah tangga. Bokap Bapak rumah tangga? Bukan dong. Iya. Bisa juga jadi sih. Bisa lah. Bokap nyok.
Iya. Bisa juga jadi. Sana bisa jadi juga sih. Iya, Gitu. Oh, tadi apa bang? Bisa juga jadi sih. Ketawa lah. Lah gua gigit lo. Lu dibalas Rabi ya. Gimana gimana? Nih, yang tadi. Bokap lo? Nyokap ibu rumah Iya, tangga. nyokap tadi udah ibu rumah tangga. Kalau bokap? Kalau bokap Rento nih. Astagfirullah. Salah. Enggak. Bokap maklar. Iya, maklar. Maklar. Tapi ntar dulu. Oke. Maklar apa? Maklar tanah. Terus habis itu? Nah, apaannya? Terus Idola lo siapa idola? apanya? Idola. Untuk dalam- Apapun. Dulu sih, sekarang udah married soalnya. Ariana Grande. Lokal. Gofar. Gofar nggak yang cewek? Apanya? Kalau yang cewek? Pevita bagus. Bukan suruh milih, lu bukan. Gua bukan ngasih katalog. Oke, ngasih katalog, Pak. Kita bagus. Pevita bagus. Lu suka sama Pevita? Pevita, Lo pernah ketemu genderuwo katanya? pernah. Oh, pernah lagi. Gimana ceritanya? Aku badan hangat di belakang, kayak kakek kura-kura tahu kan? Ya, Dragon Kayak Ball. tempurung gitu tuh, panas di bagian sini. Pas saya mandi kelar, adem dong badan. Kok di sini masih panas? Waduh. Dicek lah sama Ada orang. koyo. Enggak ada sama Oh, sekali. nggak ada kayak. Aman. Oh ada itu, ada macan napasnya, macan. Ikut tuh macan. Lagi. Udah kagak ada. Udah nggak ada macannya? Macannya. Saya ngeliat kayak penampakan hitam kayak bayangan. Cuman bagian tekstur badannya itu kayak spiral gitu. Terus alat KB. Bukan dong. Terus Spiral. Jadi benar-benar ngantuk. Kasih tahu Tin. serem nih. Terus? Naik sepeda. Oh, jangan lo gas dong, itu kan motor. Oh iya, naik sepeda ya. Dah, Ke belakang. belakang. Akhirnya di. Iya. Nah, enggak gitu pak. Nah, pas gitu pas dicari-cari, emang ada pak? Oh ternyata pas saya ada yang bocor. Sama dia main gitar waktu itu main lagu apa gitu di situ pak. Enak juga pada saat itu. Vincent and Desta, deng. Tonight Show sering nonton lo ya? Dia tahu ya. Yang premier ada ini. Soalnya yang premier juga kan update ya. Yang kayak kemarin Tiara Andini. Iya. Lu suka sama Tiara Andini? Mantap juga itu dia. Sukses lah buat Dustin. Ya. Ya, Tetap jadi Dustin yang sekarang ya, Tin ya. siapa? Sehat selalu, rezeki dimudahkan Amin. terus. Amin. Sehat-sehat keluarga Gue juga. termasuk yang selalu support lo Tin. Iya. Karena gue seneng lihat kiprah lo. Iya, Lo makasih, nggak gua udah dibuat, ketawa. Puas nggak hari dibuat dan selalu buat ketawa karena orang Indonesia seluruh dunia tuh butuh ketawa dan lo termasuk salah satu yang bisa buat orang-orang ketawa. Aduh, amin sekali. Thank you ya Tin ya. Tapi kita sadari, wah ya, thank you juga Pak Desta. Udah nggak ada pejabat ya? Nggak ada. Iya. Bahasa Indonesia, Tin. Belajar bahasa Indonesia. Iya. Boleh. Thank you Dustin.